الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وهجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Mauliray dito mga kakasih sin Allah Ta'ala hatiranan. Dari naisab kami mga kamaumaasan sing kamuha kawiaksahan. Umatud na isab kami ganap pangadjian. Maun pahadarat sing kamu. Hari hindi nasadya inabutan sin suara ini. Adapun in ganap pangadjian ayat hiatud namu maun pahadarat sing kamu ayat ha suratul Baqarah ayat hikakauhaan tag-upat pa ayat hikakauhaan tag-5. Di ayat ini aun dua parakala piya sampai sinallahu ta'ala umat na kauna kaya hatud na napasampay na sing kanabihan nila iwan karasulan ihinhaulihan umat pasampayan sindua ini amunain umat kahinapusan umat kataud-taud amunain umat sinjunjungan alaih salatu wassalam. Uminduayan mga anak kapu, uiddat lil muttaqin. Aun siya saddiya sinallahu ta'ala. Adlaw gana-gana mga sila muttaqin. Ikarua, uiddat lil kafirin. Aun tiyatagama. Ang mga sila nagkupur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ginisan tibayhu ansin pagkupur. Ginisan tibayhu ansin panulang nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tiadiyahan sila uiddat lil kafirin. Mayta sila yan siyaddihan sabab di nila agaruning kabayaan sinallahu ta'ala. Buat malingkan pagkakahagaran nila in nagpapanjari kanila Allahu Ta'ala
in nagpapanjari sin langit tiban lupa Allahu Ta'ala, in nagpapanjari sin katan sa barang, kita nila, karunguhan nila, kaya na naman nila, mahasut si mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Buat malingkan, di nilara pagkahakaran. Habihanin dagbos parman sin Allahu Ta'ala, pattakun nar, kabuwa kam. Hinda siyong gaitaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, aming mga sila yari pahadunya. Umat na kauna, balikan na to, kaya waitaan na. Umat haulihan ini kita niyo. May taiyad to mga anak ka po. Ipamumusimbaran. Kapag mabukaon pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipapahinang indaakan, papalayuan iliyangan. Na bang nilad turi, hinang unimbihad turagbos, gamayan magkupur na sila. Nila pagkahakaran ng Quran. At awapyag kahakaran nila sa pagkahakaran nila dyan kaiwanan di. At awa jumlahan di lina na pagkahakaran. Wakuduhan nasu wal hijara. Hinangun sin Allahu Ta'ala dungol, ipaglaga, pinapinal ka jahannam. Ang paindungol yan, wayroon dia dunya. Ang paimpaso yan, wayroon dia dunya. Bang aun dia dunya, halaw sinhanggatos, hambuok dah. Hang tingi dah. Mga anak ka po. Amo yan imbiyayta sin Allahu Ta'ala. Bukon paso kahoy na sunog. Bukon paso gasolin na laka. Tagawa paso. Kaya tagama sin Allahu Ta'ala ang mga sila ng jural, ang mga sila ng halipulo. Wala sila nagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Khataban linari jahannam. Ada kala manusia, ada kala batu. Naway na pagada kalayarin na biyayta. Wakuduhan nasu wal hijara. Mahinang na mga sila dungul sinapinal ka jahannam iwan simbatu. Hinda siuyan lil kafirin. Hama nga sila nagpupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga anak ka po, tiyad to sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila kaadilan. Bukun iban wala, piyapan jari sin Allah Ta'ala manusia. Binsa na una dunya, siksa una adlaw akhirat. Kaya panjari sila kasi iban lasa. Kaya panjari sila barkala-kalaaning kagungunahan nila. Kabat supaya sila makabatok panagpapanjari kanila. Nahakuti ka. Di nila raagaron. Magkupuro da sila. Mag-anyayara sila. Magigida sila. Hinangun nila rain sa barang tibayhuan sininang kakupuro. Ipapaingat kanila. Indungul sinapinal ka jahannam taong iban batu. Iugilain tao lil kafirin. Uiddat lil kafirin. Pamanga sila nagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga anak ka po, sa taod-taod, mano siya, nakupur. Iwan nagkupur hamasa na ito.
Ang panasiunuan sinallahu ta'ala parman niya, wa bashiril ladhina amanu. Parman sinallahu ta'ala, ya kau nabi kahinapusan iwan rasul kahinapusan, pakuya ka mga bariman usug iwan bariman babae. Bagi pangasubunin kakuyakan yan. Kadi na to na ayad to hilaos man tuning kakuyakan, manta sila dihilan sing kakuyakan. Uno tuod, may ta sila yadto siyabot. Niukil, dia aksintuhanin nabi. Pabaitaan bariman usug ibang bariman babae. Uno yung sabab. Amanu billahi haqqa iman. Sabab, nagtuhan sila patuhan sin pagtuhan sa bunaluna. Piyagtaatan sin atay nila, piyagtaatan sin suara nila, piyagtaatan sin pituang gauta baran nila. Piyagibadatan sin atay nila, piyagibadatan sin suara nila, piyagibadatan sin pituang gauta baran nila. Pakuya ko niya ito mga tawyan. Sabab sin iman sahaya. Magkakunahan kita niyo sahaya rin nga Tuhan. Ampain sahaya, light din katutan niyo yan nakabaybayan. Yan nakarandanan. Yan nakataan lugal kabayaan na to. Tumagawa. Magkakunahan kita niyo sahaya. Antara na to iwan sintuhan na to. Hapag taat na to. Hapag ibadat na to. Iwan nakataan amal na to. Uningan sinsayan, sahaya sin pag-iman. Nurul iman. Bang magkakunahan nin jasad na to, biya sindum yan, ilaw, sabab tigidlon. Bang maubos nin kakunahan na to, pungon. Adapun in ilaw antara na tuiban sintuhan di man jari mapung. Ang paaon nagjajaga kabayaan niya pung sa jari kasuan. Ayan mga tuhan. May tayad tupya kuyag sila yung mga bihad turagbos. Inhinang nila hasawag sin iman sahaya. Insambahayang nila sabab sin pag-iman sahaya. In pag-ail nila sabab sin pag-iman sahaya. Katan hinang nila pamarayaw, hakuti ka in pag-iman nila. Matan, iagad nila insalakan kabayaan sintuhan, amin piahatud, hakatan na bihaulihan nagatud. Junjungan alayhi salatu wassalam, ingkataan amal nila asiwi dakula aun siya sahaya. Tani yung mga anak ka po. Dahil nga sabihan, tupakuya kun sila. Dahil nga sabihan, makuyag mag-ibadat bariman. Makuyag na sila simpagkaun masarap, yahapdi sila yaw na yung pagkaun. Lawi ing kuyag nila pag-ibadat. Maita, yutugila sintuhan ing karayawan hakabuhi iwan nakamatay. Yutugila sintuhan indayaw, sinhinang niya, sinlapal niya, sinniyat niya, sinhibal niya. Dahil nga sa biyadto, makug na siya pag inom hawak to siya uhaw, makug na siya pagkaon hawak to siya hapni, labi in kuyag niya
hahinang kabayaan sinallahu ta'ala. May tayad to, ri magpangakalintuhan. May tayad to, palawihan pasintuhan. Tayan tuhan, na wabashiril ladhina amanu. Dahil nga sabab yan, mga anak ka po, magkagunahan kita niyo kuyag, biyasing kuyag si mga sila bariman. Kiuyagan nag-ayil. Kiuyagan miya nauring habay harap pa masjid. Uy, may tayad to. Impanaw mo ring habay mo nag-ayil ka harap pa masjid. Ampununin dosa mo, pakpakunin dosa mo. Di kaukukan simbihan, imbariman kiuyakan. Imbukun bariman. Minig deng habay nag-ayin. Pagdatong pa masjid, mag-ail magbalik. May tayad to. Nabatan. May ta, aung kita niya, aung kiyakuyakan niya, makabatal sinail niya. Ang paimbariman, limabay sa jabi hangin, huway kanin. Bibik siya niya natay niya, bibik siya niya suara niya, bibik siya niya pangatod niya, palabayon biya hangin. Maayad siya. Kasabab sinayad niya, iin sahaya yaon, di makasuukim mangi asaya. Kau yung mga anak ka po. Kaya nga sabi, aninway ruhul sahaya, sa sila mangayo, naktabisu min nurikum. Andulong na misanda kumaan, sinag. Bangman kami kasi nakansin sahaya niyo. Ayan mga tuhan. Nangare nga sa biyanari dunya ini. Tigidlong. Masawa. Sawawa. Tigidlong in atay sin nagkukupuro patuha. Ada po ni mga bariman usok. Iwan bariman babae. Masahaya in pag-iman nila. Pagsahaya sin iman nila. Wa amilu salihat. Masahaya ingkatan amal nila kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Wala nila yamalan ing kabayaan sinapso nila. Hari mag-akad iban sing kabayaan sintuhan. Di nila pagtaatanin akal nila apabila ri makada kabayaan sintuhan nila. May tayad to. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ. Kaya naisiw si magtaat patuhan na iwan parasul niya. Paulaika humul muflihun. Paulaika humul faizun. Insulang niya, وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. Isiw-siw sabi magmaksiyat. Patuhan na iwan parasul niya. Faqad dhalla dalalan mubina, dalalan ba'ida. Malawong na siya sinlawong hakatampalan. Ano natin yan? Mangi na jubukun nira. Lawong tiud. Ayan. Malawong na siya sinlawong matampal. Malaong na siya, sinlawong malayo, di na siya babaya magbalik pagkasabunnalan. Ingkusog sin siya itanumuno kami. Tama-tama mangi, jubukon niya. Na mga anak po. Amad tuhangkan sila pakuyakon sinallahu ta'ala, sahaya, inatay nila, masahaya, insyura nila, masahaya yung pituang gauta baran nila. Na, unin ipakuyag kanila. Anna lahum jannat. Kabunnal tuod, aun tiyatagama kanila sintuhan, kasulga-sulwa. Tajri min tahtihimul anhar. Di kato, bang sabto na iwan ahad,
na magsadde mga anak po, magpaygo higadarat, magpaygo hapon, magpaygo katan, pagpapaygo. Mga anak po, yung yaw mag-anod-anod. Kinsuba. Kung biya kinsuba din. Salamat sa jendi. Kakuya ko sila yadto sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kau hindi. Bayad ko hindi. Kau hindi. Hay ba? Saan natin bayaran? Inyadto tuhan libre. Way pa comparison niya, rin makumpiri wan sindi. Uno yad pa. Hipo sinridjiki halawman. Kullama rujiku minha min samaratin rizqa. Taon na yung kataan kasadda. Tiap-tiap sila dihilan. Sin pagkaon, iwan sin pag-inom, iwan sin bungang kahon. Makapamong sinalaw na. Para iwan sin kapo, natawa sin biyaon. Nang kalagbo. Ang kakulo, ang kalupa, dugaing-dugaing in lanap, dugaing-dugaing in nanam, dugaing-dugaing in sarap. Ayan mga. Ay nga sabab ganito, imbariman usugi bambariman barai, yung kuyagan sinridjiki di, sa labing kuyag nila sinadlaw ka na. Rasul sallallahu alaihi wasallam ang ni panghinduan niya. Yabut hadis. Fi salatil layl. Tiap-tiap siya magsambahayang sindung. Sunnat. Aula-aula tahajjud. Ang pangayoon niya pato. Allah alhamd antal haq wa wa'dukal haq wa lika'uka haqqun wal jannatu haqqun. Sabutid to insyaallah. Mga anak po, bang masabutin surga, ang mga sila nakauna, pagtangis. Unim pagtangis nila. Dua, makalamod dawa sila yaon. Iwan, kuyakan. Na hindi, kung kita ni uwihaw, nunuha yung pagtatangisan na to. Ang pamig kita ni niringa dunya, ang pendon niya, po pamakuntaw malaas, na sabab kita nyo ninapusan. Sa tiyo-tiyo, makarungog kita nyo calamity. Abihaw, nadto na nagapasanin dunya, tawa dunya ini, mag-rescue sinaming kiyugdan silino. Nasusungon malaggo. Waliyadu billah. Para tungun sinallahu ta'ala, sabab, tumaod na yung pagmasya at hakumirang sin mag-ibadat. Na, wal jannatu haq, insulwa, magunahan. Intanda niya yung katanta, nag-aaramay sa dunya ini, nagsasadya pa sulwa. Katan naggugulal pag-aram.
ang pinaaga masyabot panagnaan. Dahil kan Adam, sambil pa, inapusan nini. Amurain agama Islam. In sila yadto. Amin nagulal agama. Tulga dahil niuno nila. Agama sin Lanang, agama sin Katolik, agama sin Buddhist, agama ginis babarapa na. In Hindus, harap pasulga yung wal jannatu haq bunal. Uno pa, wan naru haqqun. Bang mabunal, bang bunal ng sulga, yunal si mga barim. Kaya din yung pagbunal nila, piyagsadyahan nila. Bukon biunal sadya. Kaswara. Kagawa, piyagsadyahan nila. Hinang kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sabdad to in Rasul sallallahu sallam, yang Hindu niya. Demikian inapinal ka jahannam mabunal. Firman sinallahu ta'ala, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Di tuud magsalit. Inta umarayaw, iwan sinta umangi. Kaisa. Ikarwa, di tuud magsali, inta ususul kaun, iwan sinta unanal kaun. Di adun. Ikarwa, di tuud magsali, inta umahad, hakawayaan sintuan, iwan sindi. Katu di tungod magsaliin nagaamal. In aamalan kabayaan sintuhan iwan sinwala. Ano yung mga anak ko? Na maglumba-lumba kita niyo pakabayaan sintuhan. Uno pembeta harwa. Wan nabiyuna hakkun. Ingkatan naraak sintuhan Nabi Iwan Rasul huna. Dahil nga sa babyanin umat ini apabila sila mutas. Dahil nga naraak sinallahu ta'ala maun kanila. Magtatao din kasusahan. Magtatao din problema. Maita. Way na paghambukan sintao, yung paghambukan sintao, amo na yung kabayaan nila, amo na yung pikilan nila, amo na yung napso nila, amo na yung sahwat nila. Ampay bariman. Inig nila na yung pikilan nila, inig nila na yung sahwat nila, inig nila na yung napso nila, iharap nila na kaagi pakabayaan sinallahu ta'ala sabab amuad tim marayaw, amuad tim mabarakat, amuad tim kalasahan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Way pa'y sabiluhala. Tani mo yan mga anak ko. Na inlawan simbunal ay luhalaan. Kadaliman, paglaog. Na amo na ang karunguan na to, amo na ang kikita na to, amo na ang jimadya to. Na, uno pa imbiyeta. Wasya'atu hakkun. In kiamat, mabunna. Aun na nga subuha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laung na ya Rasulallah, matas sa'a. Puno maaun
ing kiamat. Inday ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nang asuboy ni. Ija duyiatil amana. Pangilahan mo makiamat na apabila di na magtunay sinamanat. Apabila maghayanat na yung tao, ngunit hatin niya, apabila maig na yung pagpangandul. Di na mangandulin usog hasawa niya. Di na mangandulin babae hawanan niya. Di na mangandul imma ashanak niya. Di na mangandulin anak. Namaas niya. Di da mangandulin na kura rakyat niya. Di da mangandulin rakyat na kura niya. Ano yan mga anak po? Di na mangandulin imam makmum. Di na mangandulin makmum ha imam. Magagad na sadya, magtugod sa rawa. Sabi ko, pupunta malupit. Uno magtag na, kakalubiluhan. Maig na yung pagpangandul. Ngayon na di matuha masanat. Bari manda in magpangandul. Bangkiaruhal na sintuunin nga na paingatunin lawan niya. Kaya sampay nila iwan di ubos na yung suko niya, tuju pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga anak ka po, yari na sana masanat. Kaya biya wayroon papata inu-inusin tao, inipamung nila, bahasa milikan. Unin bahasa milikan ipamung nila, kumun na lang naimbihan. Nari, bukun milikan yung pagkakaran. Pagkakaran na to, pagtaayunan sinatay na to, sinakal na to, sinapso na to, pataalukon na to, papalman sintuhan, iwan hadis sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam. Damik kiyan, hadis sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam, inadis ini an-najahu wal falahu fid dunya wal akhirah. Namay tay ka taniyo. Sini kasan yang hadunya iwan ni kasalamat kanyari hadunya. Iwan magparuntungan siya hadunya. Bang siya nagparuntungan na salamat siya dunya, aula-aula hadlaw ka na ka na. Uno yan in hadis yan mga tuwan. Inhambuk sahabat sinjunjungan alaihi salatu wassalam. Nangasubo siya kaagipan natin. Yung pangasuko, hisiu in manu siya marayaw. Marayaw magtuhan, ibang marayaw patuhan. Bang biyad, to aun tao marayaw patuhan, aun marayaw magtuhan. Bang aun biyad, to aun day sablawan niya, aun di mabaya sinyad. Di maingat magtuhan, di kabayaan sintuhan. Kalasahan si Arya dunya, tubtub, way nala sa kanihadlaw ka na ka. Kampay nini,
kalasahan siya riha dunya, aula-aula, kalasahan siya hadlaw kana. Khairun nas sarayaw-rayaw manusia patuhan diha dunya iwan hadlaw kana. Amoy ning pangasubo niya. In jawab sin Nabi kaniya pangasubo. In marayaw manusia diha dunya patuhan at kahum lirab. Amo na yung mga tao nagmumusing kabuhi, nagmumusing kamatay. Amo na yung mga tao nagayad sing kabuhi, iwan nagayad sing kamatay. Biya din yung dagbusim pagayad nila. Biya din yung dagbusim pagmumus nila. Hinang nila indaakan hakabayaan sin nagdaak. Yukuyakan. Di man jari astulan kau. Yang kisan nila iliangan buha kamurka pintu. Yan mga anak po. Na. Ikaruah. Tao marayaw patuhan diha dunya. Apabila siya marayaw na patuhan diha dunya, marayaw ra siya pamano siya. Aw saluhum lirrahim. Amo na yung tauri magpamugto pagkasilasa. Di na siya lasaon sin tao sa lialasan niyara. Piyang inubilan na siya, kiubian na siya, uno-uno na. Di siya maus. Mangilo pa, nangunguwi siya, nangunguwi ka usab, mangilo pa. Na marayaw hambuk sadya. Iwanin marayaw, makatumtum siya, mangito ilupay magpanguwi. Marayaw lupa nag-uuyom. Marayaw lupa masawa ay muka. Induayad to sarak ka. Way kau kaigansin, way kau kaiganununo, hat sadya kau imuyom, hat sadya kau nagmanis, yarihilan kau pahala sarak ka. Ada punim pahala sarak ka, payong muhadlaw ka na kana. Dahil nga sa babian, mga anak ka po, nagkakunahan kita nyo. Hindi na sila umulong kay mo, kaulungira, panghindo ayra, uyumira, asipara. Maita, gantian da kay mo sintuhan. Long muna si pugtod ako. Si alam ko na way ako yambag. Wala sa kan na si pug. Ikaw in tao ganarul. Uy, may tasin si alam ko wala si yambag. Naagad mo yung kabayaan sintuhan in siya wala. Iukab mo in marayaw. Dihilan mo kung si marayaw. Biyaitaan mo si marayaw sa kaliri mag-iyan. Liupas niya indayaw, nadubol na kay mo, nagbalik in karayawan. Ay, kung mamay talong mo na si pugtuda ko, limuman tuda ko, may takad to nakasalamsin, wala ako siya bag. Ikaw hintaw marayaw. Siyang bag kaw sinallahu subhanahu. Absus salama bainakum.
Alamat sin pagkasiwan paglasa, mapataod niya in sa salam-salaman niya. Kau yan doon. Ipapataod sin Nabi. In sa salam-salaman. Sumabag kay mo bandi. Kutika, iharad mo yung kabayaan sin Tuhan. Wa mag-advise in Maryaw, iwan magpa-advise. Aula, yari nakita niyo. Asabag sinmat. Asabag sintahan. Mayroon tayo mabaya mangi sa asabab singkahalan. Ini apa sintao kahalan. Na hasabab singkahalan kimangi in Marayaw kimangi. Sabab umatod, dumungog. Sayan tuan. Hirun tao, walikan na to. Hirun to mabaya sing kumangi. Pia kangi siya simmasa, pia kangi siya sing kahalan, pia kangi siya sing jimatu. Adlaw-adlaw, mapinda yung kahalan, mapinda yung paggunting, mapinda yung badyo, mapinda yung pantalon, mapinda yung taumpa, ginis babarapan. Nawang napinda yung kahalan pa mangi, iyakad mo yung mangi, dito na. Tarawa imbar iman. Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Way makaringgo abar iman. Usugi bambarai way. Maita aun tatawangan kanila sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kung tatawangan siya. Barhadatin tawangan kata. Tatawangan day nga pita. Wa'amuruhum wa'anahahum anil munkar. Tawangan ayaw yado. Di siya pagtumuho. Mangdaat, manglang siya isa. Kaling kawajiban sindua. Mangdaat pamarayaw, iban manglang, ganyan nang. Magkakad sila iban di, abang man, kaum kapalan. Kakawa haatulan. Kung mangju, tindak khairun gayaw-gayaw kami buat lil kafirin